December 31st, 2021 Luang Phosri Suriya Khemarato's Satya Dharma Reflection เองเลยไม่เกี่ยวตรงๆเลยล้างกันตรงๆเลยลูก Verify directly through the uninvolved within ไม่ itself ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง uninvolved even within the uninvolved itself ตรงๆเลยตัวที่ไม่เกี่ยวเองเลยลูกไม่ต้องไปมัวแต่ตั้ง Be direct with the essence of the uninvolved within itself. There is no need to be obsessed to prepare anything. อย่ามัวแต่สารตั้งต้นวิบากตั้งต้นอะไรอยู่นั่นกรรมตั้งต้นอะไร There is no need to prepare for the karma and karmic difficulties on and on. ตั้งไม่ตั้งอะไรแล้ว What is there about preparing or not, expecting or not? เองเลยที่ไม่เกี่ยวUninvolved within itself right away. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement itself. ทันทีเลย That's it. Instantly, turning into purification of emptiness directly. This is not about anything within being direct. อย่ามัวแต่ไปตั้งเห็นตั้งรู้ตั้งสังเกตสังกาตั้งพิจารณามันหลงเป็นสมุทัยอยู่วนกับความเป็นสมุทัย There is no need to be obsessed with preparation for looking, seeing and knowing, observing, analyzing. This is being deluded to be the samutai itself, circling with the samutai, the causes. ว่างล้างกันอย่างเดียว Purify through the emptiness ไหล only, ลงรอยล้างกันเลยลูก without traces right away. อย่ามัวแต่ใช้จิต Don't be obsessed to use the mind towards all things already said. Use that which is not the mind. Use that which is not involved with the mind to the utmost. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง That which is uninvolved even within the uninvolved itself to be given to the utmost. เองเลยไม่เกี่ยวลูกตรงๆเลย Be direct with the uninvolved within itself. Be direct to purify. ไม่เกี่ยวเองอยู่แล้ว As the uninvolved already purified within itself. สิ่งที่จะไปคลายช่วยหลุดช่วยวัฏฏะสังสารวัฏ This is something that's gonna help unwind and release for samsara. อย่ามัวแต่หลงไปคอยเริ่มคอยจบในมโนธาตุมโนธรรมอะไร Let's not be obsessed to deludedly begin or to end within the mind, within Dharma or whatever. อย่ามัวแต่ไปคอยเกิดคอยดับในรู้ในเห็นอะไรในสภาวะจิตในสภาวะธรรมอะไรเล่า Don't be obsessed to begin or to end deludedly within the knowing and the seeing, within the state of mind or state of Dharma attainment. ไปหลงคอยเกิดคอยดับกับมันอะไรเล่าสมุทัยทั้งนั้นวนเวียนทั้งนั้น For what is it to be deludedly beginning and ending with it? It is all about the samutai, the cause of karma, cause of suffering. It is totally circling. ไปหลงคอยเริ่มคอยจบอะไรในจิตในใจอย่างไรเล่าสมุทัยวนเวียนทั้งนั้นเลย What for is it to be deludedly beginning and ending within the mind, within the heart, on and on? It is totally circling within the samutai, the causes of karma, causes of suffering. เองเลยสิไม่เกี่ยวกับไม่เองเลย Uninvolved with the non-attachment itself. อย่าไปวนเวียนคอยไม่คอยไม่ไม่อะไรแล้ว Let's not be obsessed to attempt to circle within attachment or non-attachment on and on. For what? ไม่เกี่ยวเองเลยลูก Uninvolved within itself right away. Uninvolved even within itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement itself. Uninvolved even within the uninvolved itself. สภาวะ
าวะไม่เกี่ยวกับสภาวะเองเลยรูปลักษณะไม่เกี่ยวกับลักษณะเองเลย Any states, any conditions are not involved with themselves. สภาวะจิตก็ไม่เกี่ยวกับสภาวะจิตเองเลยรูปสภาวะธรรมก็ไม่เกี่ยวกับสภาวะธรรมเองเลย States of minds or states of Dharma attainments are not involved with themselves. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งการไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement itself. เองเลยที่ไม่ลูกเองเลยที่ไม่เกี่ยว Disregarding within itself, uninvolved within ไม่ใช่เอง itself. เลยแบบรักษา This is not in the way of nurturing the states of mind or maintaining any state of Dharma attainment. เองเลยที่ไม่ลูกเองเลยที่ไม่เกี่ยว Non-attachment within itself, uninvolved within itself. หมดผู้เฝ้าหมดผู้ดูแลหมดผู้รักษา This gives ending to the personhood who is guarding. No longer be the personhood who is looking after any states of mind. No longer having a personhood who is sustaining any states of mind. หมดผู้คอยระแวงระวัง No longer having a personhood who is on guard. หมดผู้ติดหมดผู้หลุดนะ Ending all about a personhood who is bound or free. Ending all about those personhoods who are practicing, who are developing. เลยสิไม่ลูกเองเลยสิไม่เกี่ยวว่า Non-attached within itself, uninvolved within itself. ไม่เกี่ยวเอง Uninvolved within itself. ล้างตัวผู้บำเพ็ญ It will purify the personhood who is practicing, ending the personhood who is being bound or being free. ไม่เกี่ยวกับไม่เอง Uninvolved with the non-attachment itself. ไม่ลูกไม่เกี่ยวกับไม่ Non-attachment to the non-attachment itself. เองเลยสิไม่เกี่ยวกับไม่เอง Uninvolved with the non-attachment itself. ไม่ใช่อะไรนี่ไม่เกี่ยวเอง It's not about anything within the uninvolved itself. จะได้ล้าง With this, it will purify the delusion, สเปสปะ straying within states of mind, within states of Dharma attainments, within senses and sense objects. Being obsessed to give meanings and significance and fixation and involvement. This is straying. ภูมิภพภูมิแบบสเปสปะ It is a realm of existence in the way of straying here and there. เองเลยสิไม่เกี่ยวแม้กระทั่งการไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement itself. จะได้ล้างการหลง It will purify the delusion to sink, to maintain, ซึมนะ to be drowsy. เวทนานิวรณ์ Vedana and hindrances, อะไรกับอะไร all that สมุทัยซ้อน involvement, this is the samutai that overlays จะได้ล้างไปด้วย totally. กัน Then it will purify altogether. มันจะไม่ใช่อะไรในเวทนา It will not be about anything within the Vedana, within the hindrances ไม่มีผู้ติด automatically. ไม่มีผู้หลุดไปเอง Naturally, there will be no personhood who is bound or free. มันจะไม่ใช่อะไรใน It will not be about anything within being bound or being free. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่ง Uninvolved even within the uninvolved ไม่เกี่ยว itself. ไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement ไม่ itself. เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the one who is uninvolved itself. พร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกไม่เกี่ยวเอง Uninvolved simultaneously with everything. จะได้ Huh? คลายช่วยเหลือ With ช่วย this, ใน it การ will help unwind and release altogether. โปรดโดยเนื้อหาล้วนๆเลย Blessing through the essence purely. ไม่ใช่โปรดโดยจริตไม่ใช่ This is โปรดโดย not นิสัย blessing ไม่ใช่โปรดโดย through ปฏิปทา characteristic traits, habits, or through any forms of practices. ไม่ได้โปรดโดยวิบาก It is not blessing through the karmic difficulties. It is by the anupap of purification through the emptiness and extinction solely. พร้อมกันไปเลยสิ Go ahead simultaneously. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Uninvolved เอง even within the พร้อม uninvolved ไปสิ itself simultaneously ทุกอย่าง with everything.
ไม่ใช่อะไรนี่ไม่เองเลยพร้อมกันไปเลย Nothing is within the non-attachment itself simultaneously altogether. Neither is anything within yes or no. Let's proceed simultaneously altogether. ไม่ใช่ไม่กระทั่งไม่ใช่เองพร้อมกันไป No is not even no itself. Let's proceed altogether simultaneously. ไม่กระทั่งไม่เองพร้อมกันไปเลยสังสารวัฏล้างพร้อมกันไปสังสารวัฏดับพร้อมกันไป Disregard the disregarding itself. Simultaneously proceed with samsara through purification, through the purification of extinction simultaneously. สังสารวัฏดับล้างพร้อมกันไปสังสารวัฏว่างล้างพร้อมกันไป Let's simultaneously purify samsara through the extinction and emptiness. ไม่กระทั่งไม่เอง Disregard even the disregarding itself. พร้อมไปเลยลูกมันจะได้ดับล้างพร้อมกันไป Let's move on all together in such a way so that there will be simultaneous purification of the extinction altogether. ไม่กระทั่งไม่เองนี่ก็คือไม่เอาไม่นั่นเองไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่นั่นเอง Disregard even the disregarding itself. It is actually doesn't grasp itself. It's not about anything within itself, in fact. ไม่กระทั่งไม่เองนี่หรอกมันจะล้างตัวผู้ไม่ไปด้วย Disregard even the disregarding itself. Then it will simultaneously purify the personhood who is regarding or disregarding. อะไรนี่ไม่อะไรนี่ไม่นั่นน่ะมันจะล้างไปเลยลูกนะ There will be an instant purification of that which is within attachment or non-attachment. สลายไปเลย Dissolve it right away. ไม่เอาไม่เอง No attachment to the non-attachment itself. พร้อมกันไปเลย Proceed simultaneously altogether. ว่างล้างเนี่ยพร้อมกันไปเลยลูกสังสารวัฏเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง Simultaneously purify through the extinction and emptiness for samsara. All and everything. ไม่กระทั่งไม่เองพร้อมกันไปเลย No attachment to the non-attachment itself simultaneously altogether. ไม่กระทั่งไม่เองลูกไม่เอาไม่เองไม่เกี่ยวกับไม่เองไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เอง No attachment even to the non-attachment itself. No grasping the non-attachment itself. The non-attachment is not relevant to itself. The non-attachment is not about anything within itself. เองสิไม่ลูกเองเลยสิไม่กระทั่งไม่เอง Uninvolved with the non-attachment itself, go ahead. No attachment even to the non-attachment itself. เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าตื่นยิ่งกว่าโพล่งอีก This will be even beyond the awakening and the brightening. เพราะอะไรยิ่งกว่าแล้ว Why is it so? ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นยังไงโพล่งมันก็จะไม่เกี่ยวกับโพล่งนั่นเอง It's because the awakening is not relevant to itself. The brightening is not relevant to itself. มันก็เลยโดยสมมุติว่ายิ่งกว่าตื่นยิ่งกว่าโพล่ง That's why it supposedly say beyond awakening and brightening. ที่มันตื่นอยู่แล้วมันก็ยิ่งกว่าตื่นไปด้วยที่มันโพล่งอยู่แล้วมันก็ยิ่งกว่าโพล่งไปด้วยเองไม่มันก็ทั้งไม่เองเนี่ยมันบ่งบอกถึงมันไม่ใช่การเอาตื่นไม่ใช่การเอาตื่นเองโพล่งไม่ใช่การเอาโพล่งเอง
ไม่ที่ไม่ใช่การเอาไม่เองนั่นเอง Therefore, the awakening and the brightening that is already there will be beyond itself. No attachment even to the non-attachment itself. It indicates that it is not about grasping, awakening that doesn't grasp itself, brightening that doesn't grasp itself. The non-attachment doesn't grasp itself. ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองดีอย่าให้ไปเป็นอริมักอยู่นะ No grasping even the non-grasping itself. Well with it. Don't let it remain as the noble path on and on. ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองจะได้ล้างสมุทัยในอริมักไปด้วยไม่มัวแต่เป็นอริมักอยู่นะ No grasping even the non-grasping itself. With these, it will also purify the noble path simultaneously, not remaining as noble path on and on. เป็นตัวเจริญเป็นตัวดำเนินเป็นตัวบำเพ็ญอยู่แล้วสมุทัยเป็นบำเพ็ญสมุทัยเจริญสมุทัยดำเนิน There is an identity that develops, that practices, that walks the path. It is called the samutai, the cause of suffering, that walks the path, that practices, that develops. ยังเป็นสมุทัยในการปฏิบัติไปซะเองอยู่อย่างนั้นน่ะ That is still the samutai or the cause of suffering within the practices. สมุทัยในการคอยตัดสมุทัยในการคอยละสมุทัยในการไปคอยทิ้ง The samutai attempting to cut, the samutai attempting to let go, the samutai attempting to discard. ไม่ทิ้งตัวคอยทิ้งเองมันก็ไม่จบสมุทัยไม่จบอริมัก If there is no discard, the attempt to discard itself, the samutai and the noble path will not be given ending. ถ้ามันไม่ตัดในตัวคอยตัดเองมันก็ไม่เลิกอริมักทุกทีไม่เลิกสมุทัยในอริมักทุกทียังเป็นตัวหลงปฏิบัติอยู่ If the attempt to cut is not cutting itself, then the noble path will not be ended. The samutai within the noble path will not be given ending. It is still delusional to practice. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันจะได้จบอริมักทุกรูปแบบ Uninvolved even within the uninvolved itself, so that it will give ending to all forms of noble paths. ของอริมักไม่ว่าจะเป็นอริมักของโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันตมรรคยุติทั้งหมด All forms of the noble paths will be given ending, whether they are the Sodapanna, Sakataka, Anakami, or Arahanta. All these four entries to the enlightenment will be seized through the essence of uninvolved even within the uninvolved itself. แต่นั้นอริมักทั้งหลายก็ยังเป็นสมุทัยวนเวียนอยู่ Therefore, all about the noble paths are still the circling samutai. อย่าว่าแต่มรรคแบบปุถุชนมรรคนี่มรรคนั่นมรรคโน่นมรรคแล้วมรรคอีก Not only the path of the worldlings, which are full of cravings, for this, for that, again and again. อันนั้นเรียกว่าโคตรแห่งสมุทัย That's called the pedigree of samutai. โคตรแห่งปุถุชน Pedigree of the worldlings. ไม่แม้กระทั่งไม่เองเลยลูกพร้อมกันเลย Let's proceed simultaneously all together with the essence of no attachment even to the non-attachment itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกมันจะดับล้างพร้อมกันไปเลยว่างล้างพร้อมกันไปเองเลย No attachment even the non-attachment itself. Automatically, it will be purification of emptiness and extinction simultaneously. เปิดอินทรีย์เปิดอายตนะเอาไว้อย่างนั้นแหละ Let's keep the senses and sense objects open as such. มัน
จะได้หมดสมุทัยที่คอยสเปะสปะไปตามอินทรีย์อายตนะอะไร With this, it will give ending to the samutai that attempts to stray according to the senses and sense objects. มันจะได้ไม่ใช่ตัวคอยติดคอยหลุดไป Then it will not be about an identity that tries to be bound or to be free. มันจะได้ไม่ใช่สมุทัยในการคอยติดคอยหลุดไป Then it will not be the samutai that is attempting to be bound or to be free. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง No attachment even to the non-attachment itself. มันจะได้ยุติสมุทัยโดยท่องแท้เลยโดยหมดจดเลย Then it will be truly ceasing the samutai without stain. เรียกว่าไม่เป็นเหตุไปซะเองไม่เป็นสมุทัยไปซะเองไม่โมหะไปซะเอง This is not becoming the samutai or the delusion itself. ไม่ตัณหาไปซะเองไม่อุปทานไปซะเอง It is not becoming the desire and the delusive attachment in itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง No attachment even to the non-attachment itself. มันจะไม่ใช่อะไรในอินทรีย์ไม่ใช่อะไรในอายตนะไปเองเรียกว่าดับล้างอายตนะดับล้างอินทรีย์ Automatically, the significance and meanings will not be given to the senses and sense objects. This is called purification of the extinctions for the senses and sense objects. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง No attachment even to the non-attachment itself. เหลือจะขนานับอเนกอนันต์ในกรุณาและมหากรุณาในการยุติสมุทัยช่วยสังสารวัฏนะ Compassion and great compassion is immeasurable for helping giving ending the samutai of the samsara. ไม่พบไม่ภูมินะอะไรในอะไรเป็นพบเป็นภูมิอยู่นะ Let's not become realm of existence, huh? With significance and meanings and involvement, it creates realm of existence, huh? ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยไม่ใช่มัวแต่ไปเจริญตัวไหน Disregard, even the disregarding itself, is not about being obsessed to practice anything. ไปเจริญสภาวะไหนไปเจริญตัวดูตัวรู้อะไร It is not about practicing and developing any states of mind, nor is it about practicing and developing the seer and the knower, ไปเจริญตัวสังเกตอะไร nor practicing and developing the observer. ไม่ใช่การไปเจริญธาตุเจริญขันธ์เจริญธรรม This is not about practicing and developing the elements, the aggregate or dharma. มัวแต่สมุทัยไปเจริญ Don't be obsessed to be the samutai practicing and developing. เจริญทุกข์เจริญน่ะนี่ This is practicing and developing the suffering itself. มัวแต่ไปหลงเจริญทุกข์เจริญน่ะนี่ The obsession to develop and practice itself is the suffering that practices, the suffering that develops. เนี่ยมันจะจบไปตัวหลงคอยติดหลงคอยหลุดไปเลยลูกมันจะไม่ใช่อะไรคอยติดไม่ใช่อะไรคอยหลุดไปได้กันเลยไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregard even the disregarding itself. It will be instantly giving ending to the delusion to be bound and to be free. And it will not be about anything that is trying to be bound or to be free. มันจะไม่ใช่อะไรในติดไม่ใช่อะไรในหลุดไปเองเรียกว่ายุติสมุทัย There will be nothing within being bound or being free. This is called ceasing the samutai. ยุติเหตุแห่งวัฏฏะ Ceasing the cause of the becoming. ยุติเหตุแห่งสังสารวัฏ Ceasing the cause of the samsara. ยุติเหตุแห่งการวนเวียน Ceasing the cause of the circling.
No attachment even to the non-attachment itself. ดี Well ๆ with เรา it. จะไม่เกรงใจมันก็ทั้งใจตัวเอง Then there will be no consideration even to one's own mind. มันจะไม่เกรงใจมันก็ทั้งใจตัวเอง ใจมันเอง There will be no consideration even to the mind itself, even towards one's own mind. ไม่มันก็ทั้งไม่เองเลยลูกดี Disregard even the disregarding itself. Well with it. ๆมันจะไม่เกรงใจรู้ไม่รู้ลูกสมุดเฉดให้เลยทั้งวิชาอวิชชา There will be no consideration to both knowing or not knowing. Instantly giving deliberate cut through for both deluded knowing and the deluded not knowing. มันจะไม่เกรงใจทิฏฐิไม่เกรงใจมานะลูก There will be no consideration to the opinions and the ego self. มันจะไม่เกรงใจความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ There will be no consideration to thoughts, recalls, feelings and emotions. สมุดเฉดให้เลยตัดดับล้างให้เลยวางล้างให้เลย Instantly give the deliberate cut through for it. Instantly purify through the extinction for it. Instantly purify through the emptiness for it. และไม่แม้กระทั่งไม่เองไม่ต้องเกรงใจสังสารวัฏ No attachment even to the non-attachment itself. There is no need to be considerate to samsara. ไม่ต้องเลี้ยงสังสารวัฏเลย There is no need to nurture samsara at all. ไม่ต้องเกรงใจสรรพสิ่ง There is no need to be considerate to all things. ไม่ต้องเลี้ยงการสัมผัสสัมพันธ์ There is no need to nurture relationship. ดับล้างว่างล้างก็เป็นสถานเดียว Only purify through the extinction and the emptiness. ไม่ต้องเกรงใจภาษาไม่ต้องเกรงใจสัมผัสสัมพันธ์ลูกไม่มันก็ทั้งไม่เอง No attachment even to the non-attachment itself. There is no need to be considerate to the senses or relationships. ไม่ต้องเกรงใจเกิดแก่เจ็บตายแบบหยุมหยิม There is no need to be considerate to the cycle of birth, old age, sickness, and death in the way with fussiness. ไม่ต้องเกรงใจใจตัวเองไม่ต้องเกรงใจใจมันเอง There is no need to be considerate to one's own mind, to the mind itself. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Disregard even the disregarding itself. นั่นแหละไม่เอาไม่ละไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่สมุดเฉดให้กับสังสารวัฏดีนะ This is the non-attachment that doesn't grasp itself. The non-attachment that is not about anything within itself. This is well-giving deliberate cut-through for samsara. อย่ามัวแต่หยุมหยิมทางทิฏฐิอย่ามัวแต่หยุมหยิมทางทฤษฎีอย่ามัวแต่หยุมหยิมกับทางปฏิบัติหลงปฏิบัติหลงทฤษฎี Let's not be fuzzy with titi or opinions. Let's not be fuzzy with theories. Let's not be fuzzy with the delusion to practice and theories. อย่ามัวแต่อุปโลกมรรคอย่ามัวแต่อุปโลกอริยมรรค Let's not be obsessed to create the paths or the noble paths. ล้างรวดเดียวไปเลย Purify all at once. ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกดับล้างว่างล้างตรงๆเลย Disregard even the disregarding itself. This is purification directly through the extinction and the emptiness. อย่าไปเกรงใจนิ่งอย่าไปเกรงใจเฉยนะ Let's not be considerate to the stillness or the indifference. เป็นเพราะเป็นภูมิอยู่ดิ That it still remain as realm of existence. เมตตาอะไรเล่ากรุณาอะไรมุทิตาอะไรเบกขาอะไรภพภูมิทั้งนั้น What's the significance within loving kindness,
compassion, rejoicing in the goodness of others, and the equanimity, This is all about realms of existence totally. หมดแต่ไปหลงสมุทัยเจริญอะไรอยู่แล้ว Why being obsessed to be delusional to the samutai within practices on and on. ไม่แม้กระทั่งไม่เองลูกไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง No attachment even to the non-attachment itself, uninvolved even within the uninvolved itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งการไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolvement itself. Uninvolved even within the uninvolved itself. ไม่เกี่ยวที่มันล้างกันไม่เกี่ยวเอง This is self-purification within the uninvolved itself. อะไรล้างแล้วมันก็ว่างล้างนั่นเอง What is it that perform purification, It is actually the emptiness itself. เดี๋ยวมันจะเลิกย่อแยะเลิกโยเยไปเอง Soon it will end all about being weakly or being moody